Huwag. Okay lang, sige. Pag masakit, push mo na. Ayan, napalabas na kasi. Sige, baba lang yung pwet. Baba yung pwet. Yung pwet. Pahinga, pahinga. Pahinga ka lang kasi andyan na. Hindi yan lalabas. Kapit ka sa paa mo. Dali. Hindi naman kailangan sumigaw eh. Kasi alam mo pag sumisigaw, kaya na. Papanay-panay na. Sige, push. Push. Sige. Sige, isa pa. 1, 2, 3. Push.